Creí que la sangre era más espesa que el aceite de oliva que nos une en esta tierra de Jaén, hasta que mi propia familia me escupió en la cara por amar a un hombre. Pagué cada euro de la boda de mi hermano Pablo, vendiendo hasta el alma de mi herencia familiar, y aún así, su invitación se evaporó como el rocío al amanecer, no llegó, no existió, porque ser gay en esta casa era peor que robar el pan de la mesa. En Jaén, donde las catedrales susurran secretos y los olivares guardan los nuestros, descubrí que el verdadero pecado no es el deseo, sino la hipocresía que lo ahoga. Me llamo Juan, tengo 34 años, y vivo en un piso modesto en el centro de Jaén, rodeado de paredes que aún huelen a la tierra seca de mi infancia. Soy el mayor de 3 hermanos, el que siempre cargó con el peso invisible de la familia. Mi padre, un jornalero de olivares que murió cuando yo tenía 20, nos dejó una finca pequeña en las afueras, pero era yo quien la mantenía viva, vendiendo aceitunas y aceite en los mercados locales. Mamá, con sus manos callosas y su fe católica inquebrantable, siempre dijo que yo era el pilar, el que no fallaba. Pablo, mi hermano menor, era el niño mimado, el que estudiaba en la Universidad de Granada y soñaba con una vida grande en Madrid. Y luego estaba Carmen, la mediana, casada con un tipo de Úbeda que la trataba como a una reina de segunda mano. Pero mi secreto, ese que me carcomía como la polilla en la madera vieja, era que amaba a hombres. Lo supe a los 16, cuando besé a un compañero de instituto detrás de la Catedral de la Asunción, bajo la lluvia torrencial de un invierno jienense. Fue un beso torpe, lleno de miedo y promesas rotas, pero me cambió para siempre. Desde entonces, viví en las sombras, citas furtivas en bares de carretera, noches en moteles de Linares donde nadie preguntaba nombres. Nunca se lo conté a nadie en casa. Mamá rezaba el rosario cada noche por nuestros pecados, y Pablo, con su risa fácil y sus chistes machistas, me veía como el hermano perfecto, el que lo sacaba de apuros. La idea de la boda de Pablo surgió como un vendaval en plena vendimia. Él se enamoró de Laura, una chica de Bailén con ojos verdes y una familia de terratenientes. Juan, hermano, es la mujer de mi vida, me dijo una noche en el bar El Olivo, con una cerveza en la mano y el humo de los cigarros envolviéndonos como niebla. Yo asentí, sonriendo, mientras mi corazón se retorcía porque sabía que mi propia vida era un desierto. La boda sería en la finca familiar, bajo los olivos centenarios que papá plantó con sus propias manos. Pero el dinero. El dinero era un problema. Pablo y Laura querían algo grande, catering de Granada, flores de Córdoba, un DJ que viniera de Sevilla. Costaba una fortuna, más de lo que mis ahorros podían cubrir. Yo lo pago, dije sin pensarlo 2 veces. Vendí parte de la finca, pedí un préstamo al banco con intereses que me ahogarían por años, incluso negocié con proveedores para bajar precios. Mamá lloraba de emoción, eres un santo, Juanito. Pablo me abrazaba, prometiendo que me debía la vida. Pasé meses organizándolo todo, eligiendo el menú con jamón ibérico y gazpacho frío, coordinando con el cura de la parroquia para la ceremonia, hasta diseñando las invitaciones con el escudo familiar grabado en relieve. Era mi forma de encajar, de ser el hijo perfecto en una familia que ignoraba quién era yo realmente. Pero las grietas empezaron a aparecer como las primeras heladas en los olivos. Una tarde, mientras revisaba la lista de invitados en la cocina de mamá, con el olor a potaje de garbanzos flotando en el aire, Pablo entró con el teléfono en la mano. Mira, Juan, Laura dice que hay que recortar en algo. La familia de ella pone lo suyo, pero... Bueno, ya sabes. Su voz titubeaba, y yo levanté la vista, notando cómo evitaba mis ojos. ¿Qué pasa, Pablo? Dime. Él se rascó la nuca, un gesto que siempre hacía cuando mentía. Nada grave. Solo. Algunos tíos de Jaén son de la vieja escuela. No quieren escándalos en la boda. Mi estómago se hundió como una aceituna madura en el prensado. ¿Escándalos? ¿De qué hablas? Él suspiró, sentándose frente a mí con una copa de vino tinto que mamá había dejado a medias. Juan, sé lo tuyo. Lo de... Ya sabes, con los tíos. Alguien te vio en ese bar de Andújar el año pasado. No es que me importe, hermano, pero la familia de Laura. Son devotos. Y los invitados, los primos de Úbeda, el alcalde. Si vas, podría salir mal. El silencio se espesó como el aceite virgen en invierno. Yo me quedé mirando la lista, mi nombre garabateado al final, tachado con un trazo nervioso.
Entonces, ¿no me invitas? Pablo bajó la mirada, sus dedos tamborileando en la mesa de madera astillada. No es eso. Es por el bien de todos. Pagarás la boda, serás el héroe en silencio. Nadie sabrá que no estás. Mamá ni se enterará. Esa noche, solo en mi piso, con la ventana abierta al bullicio de la Plaza de la Constitución, lloré por primera vez en años. No por la traición, eso vendría después, sino por la soledad que me envolvía como una capa de escarcha. Jaén, mi Jaén, con sus castillos moriscos y sus procesiones de Semana Santa, era un lugar donde el amor como el mío se susurraba en las sombras, no se proclamaba en las plazas. Me sentía como un olivo torcido en un campo de rectos, útil para la cosecha, pero feo para la vista. Llamé a mi amante ocasional, Miguel, un profesor de Baeza que entendía el peso de los secretos. Ven, le dije, y él llegó con una botella de anís y palabras que no curaban, pero aliviaban. Nos amamos en la penumbra, sus manos ásperas trazando mapas en mi piel, pero al amanecer, el vacío regresó. Los meses previos a la boda fueron un calvario disfrazado de rutina. Ayudaba a mamá a coser el vestido de Laura, escuchando sus chismes sobre las vecinas de Martos que vivían en pecado. Juanito, tú que eres tan bueno, cuando te buscas una novia. Una chica de aquí, de Jaén, que te dé nietos. Yo sonreía, tragándome las espinas. Pablo me evitaba, pero de vez en cuando, en la finca, me daba palmadas en la espalda. Gracias, hermano. Eres lo máximo. Y yo pagaba, el fotógrafo de Córdoba, el ramo de novia con rosas de Despeñaperros, incluso el viaje de luna de miel a las playas de Cádiz. Todo salía de mi bolsillo, mientras mi cuenta bancaria se desangraba como un cerdo en matanza. Una semana antes, recibí una caja en mi puerta, era el traje que había encargado para la boda, azul marino con chaleco, impecable. Lo colgué en el armario, imaginándome de pie junto a Pablo, sonriendo para las fotos. Pero esa noche, soñé con olivares en llamas, y me desperté sudando, con el corazón latiendo como un tambor de la feria de San Lucas. Sabía que algo se rompería, pero no imaginaba cuán profundo cortaría. Los días se arrastraban como carros de vendimia por caminos embarrados. Jaén en primavera era un tapiz de flores silvestres y azahar, pero para mí, era un recordatorio cruel de lo que no podía tener, raíces profundas, frutos compartidos. Trabajaba doble turno en el molino de aceite, oliendo a prensado fresco desde la mañana hasta la medianoche, solo para cubrir las deudas de la boda. Mis amigos pocos, contados con los dedos de una mano, me preguntaban por qué no salía, por qué no viajaba. Es temporal, mentía, mientras en mi mente repasaba la lista de invitados, tíos, primos, vecinos que chismorreaban sobre mi soltería anormal. Mamá, bendita sea su inocencia, me llamaba cada tarde. Juanito, ¿vienes a la cena de ensayo? Pablo te echa de menos. Su voz, ronca por años de rezos y humo de chimenea, me partía el alma. No puedo, mamá, trabajo. Mentira tras mentira, tejiendo una red que me asfixiaba. Una vez, casi lo suelto todo, estábamos en la cocina, pelando patatas para el guiso, y ella me miró con esos ojos cansados. ¿Estás bien, hijo? Pareces un fantasma. Abrí la boca, las palabras quemándome la lengua. Mamá, amo a hombres, y Pablo me odia por eso, pero las tragué, saladas como lágrimas no derramadas. En cambio, le dije, solo cansado. Ella asintió, cruzando la señal de la cruz, y siguió pelando. Pablo, por su parte, se había transformado en un extraño. Antes, éramos inseparables, él, el soñador, yo, el protector. Jugábamos al fútbol en los olivares de niños, robando aceitunas verdes para masticar su amargor. Ahora, sus llamadas eran breves, funcionales. Juan, ¿pagaste al florista? Laura quiere más lirios. Nunca un te quiero, nunca un abrazo sin agenda. Una noche, lo confronté en la finca, bajo la luna llena que bañaba los troncos plateados. Pablo, ¿por qué me haces esto? Soy tu hermano. Él se giró, con la mandíbula tensa como un arco. No es personal, Juan. Es por Laura, por sus padres. Si sales del armario ahora, arruinas todo. Espera, después de la boda hablamos. Sus palabras eran cuchillos envueltos en seda, y yo las dejé clavarse, porque ¿qué opción tenía? La familia era mi ancla, y soltarla significaba ahogarme.
El rechazo se filtraba en todo. En el supermercado de Jaén, oía a un primo lejano cuchichear con la cajera, el Juan S., siempre solo. Dicen que es. Ya sabes. Me escondí en el pasillo de los vinos, fingiendo leer etiquetas, pero el rubor me ardía como sol de mediodía. Miguel, mi refugio, intentaba sacarme de allí. Vámonos a Granada, Juan. Deja esta mierda atrás. Hacíamos planes en su apartamento de Baeza, entre libros de poesía de Lorca, otro hijo maldito de esta tierra, pero al final, siempre volvía. No puedo abandonar a mamá, decía, y él suspiraba, sabiendo que era excusa para mi cobardía. La víspera de la boda, el aire olía a jazmín y anticipación. Ayudé a montar las mesas en la finca, manteles blancos ondeando como velas, guirnaldas de olivo entrelazadas con luces LED. Pablo llegó con Laura, radiante en un vestido de ensayo, y por un segundo, vi al hermano que amaba, riendo, besándola, planeando un futuro que yo financiaba. Mañana será perfecto, dijo, dándome una palmada. Yo forcé una sonrisa, ignorando el vacío en mi pecho. Esa noche, solo en casa, saqué el traje del armario. Me lo probé frente al espejo empañado del baño, el azul abrazando mi cuerpo como un amante ausente. Vas a estar guapo, me dije, pero las palabras sonaron huecas. Al amanecer, el teléfono vibró. Era un mensaje de Pablo: Juan, cambio de planes. Quédate en casa hoy. Mamá está nerviosa, no quiero distracciones. Te compensaré. Mi mundo se inclinó como un olivo bajo tormenta. ¿Distracciones? ¿Yo? Corrí a la finca en mi viejo Seat, el polvo de los caminos adhiriéndose a mis lágrimas. Al llegar, el lugar bullía, coches aparcados en fila, invitados charlando bajo las tiendas. Mamá, con su traje de chaqueta negro, me vio y corrió hacia mí. ¿Juanito? ¿Qué haces aquí? Pablo dijo que estabas malo. Su confusión era un puñal. Mamá, ¿dónde está mi invitación? ¿Por qué no estoy en la lista? Ella palideció, mirando alrededor como si los olivos tuvieran oídos. Hijo, no sé. Pablo me dijo que era un error de impresión. Ven, entra, nadie se enterará. Pero era tarde. Vi a Pablo al altar improvisado, ajustando su corbata, rodeado de primos que me miraban de reojo. Me acerqué, el traje arrugado por la prisa, el corazón martilleando. Pablo, explícame. Él se giró, el pánico cruzando su rostro como una sombra. Juan, por Dios, no ahora. Vete, por favor. Laura, a su lado, me miró con lástima fingida. Es por la familia, entiéndelo. La familia. Esa palabra, que una vez fue mi escudo, ahora era mi cadena. Me quedé allí, paralizado, mientras la ceremonia comenzaba. El cura, un viejo conocido de papá, entonaba votos de amor eterno, y yo, el pagador invisible, observaba desde las sombras de un olivo. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas, mezclándose con el polvo. No grité, no armé escándalo, eso no es de Jaén, donde las heridas se curan en silencio. Solo me di la vuelta y caminé hacia el coche, el sol quemándome la nuca como un juicio divino. En el camino de vuelta, llamé a Miguel. Todo acabó, sollocé, y él, con voz firme, dijo, ven a Baeza. Ahora. Pero el dolor no se iba con un viaje. Esa noche, mientras la fiesta rugía en la finca al oí la música flamenca desde mi piso, como ecos de una vida ajena, me emborraché con vino de la casa, recordando cada sacrificio. Vendí la finca por ellos, mentí por ellos, me negué a mí mismo por ellos. ¿Y a cambio, qué? Un asiento vacío en una mesa que yo pagué. El rechazo no era solo de Pablo, era de toda una red de silencios, la tía que nunca me preguntó por mi vida, el vecino que asumía mi soledad como castigo, la sociedad jienense que veneraba a la Virgen pero escupía al diferente. Días después, la resaca emocional me golpeó fuerte. Mamá llamó, eufórica, Juanito, fue precioso. Pablo te manda besos. Mentira piadosa. Yo colgué, incapaz de fingir más. Salí a caminar por las calles empedradas de Jaén, pasando por el mercado de San Francisco, donde el olor a especias me recordaba domingos con papá. Me senté en un banco frente a la fuente de la Plaza de las Batallas, viendo a parejas heterosexuales besarse sin miedo.
¿Por qué yo no podía? El peso de los años dolió de golpe, las navidades fingiendo interés en chicas, las bodas de primos donde bailaba solo, las noches masturbándome con fantasías prohibidas. Miguel me salvó esa semana. Me llevó a su casa en Baeza, un pueblo renacentista donde el tiempo parece detenido en piedra dorada. Allí, entre paseos por la universidad antigua y cenas de migas con chorizo, empecé a hablar. Me duele, Miguel. No es solo la boda, es toda una vida mintiendo. Él me escuchaba, sus ojos cafés fijos en los míos, sin juicios. Una noche, en su cama con sábanas de lino crudo, le conté todo, el beso a los 16, las citas secretas, el amor no correspondido por un compañero de trabajo en el molino. Eres libre ahora, murmuró, besándome la frente. Pero la libertad sabía a hiel. La boda se convirtió en un fantasma que me perseguía por los olivares de Jaén. Pasaban las semanas, y el aceite nuevo fluía en el molino, pero mi vida se atascaba como una prensa rota. Volví al trabajo, pero cada factura que pagaba me recordaba la deuda, no solo económica, sino emocional. Mamá visitaba mi piso con tupers de pisto manchego, charlando de nimiedades del tiempo, las procesiones, pero sus ojos evitaban los míos, como si intuyera la grieta. ¿Cuándo vas a ver a Pablo, hijo? Están de luna de miel en Cádiz, pero volverán pronto. Yo asentía, removiendo el café solo, el amargor en la lengua como metáfora de mi existencia. Pablo y Laura regresaron bronceados, con fotos en Instagram de playas blancas y atardeceres. Él me escribió, hermano, gracias por todo. Hablemos pronto. Pero el pronto se estiró como chicle. Lo llamé una vez, dos, y al tercero, contestó con voz distraída, Juan, estoy liado con el piso nuevo. Laura quiere reformar. El piso nuevo, pagado con mi préstamo. Colgué, furioso, y salí a correr por el Cerro del Cabezo, el sudor limpiando el rencor temporalmente. En Jaén, el ejercicio era mi terapia, subir cuestas bajo el sol implacable, sintiendo los músculos arder como mi orgullo herido. Los chismes llegaron como la brisa del siroco, un primo me paró en el bar La Cueva, con una caña en la mano. Oye, Juan, ¿por qué no fuiste a la boda? Pablo dijo que estabas enfermo. Su tono era curioso, no malicioso, pero dolía igual. Sí, algo así, murmuré, pagando mi ronda y saliendo. Esa noche, busqué en internet grupos LGBT de Andalucía, foros anónimos donde hombres como yo compartían historias de rechazo familiar. Mi madre me desheredó por un novio, escribía uno de Málaga. Mi hermano me invitó a su cumpleaños pero no a su vida, otro de Sevilla. Me sentí menos solo, pero el consuelo era frágil como cristal de Murano. Miguel se convirtió en mi constante. Venía los fines de semana desde Baeza, trayendo libros de Federica Montseny y botellas de vermut. Paseábamos por el Parque de la Victoria, mano a mano en rincones ocultos, hablando de futuro. Imagina, Juan, un piso en Granada, viajes a Madrid al orgullo. Sus palabras pintaban cuadros, pero yo veía sombras, la finca vendida, mamá envejeciendo sola, Pablo construyendo su nido con mi dinero. Una tarde, en su cocina con azulejos sevillanos, le confesé, quiero confrontarlo. Decirle que soy gay, que me debe más que un gracias. Miguel me abrazó, su barba rozando mi cuello. Hazlo por ti, no por él. El dínamo se encendió en una cena familiar improvisada. Mamá insistió, venid todos a casa, como en los viejos tiempos. Pablo y Laura llegaron con regalos de Cádiz, conchas y salazones, y por un momento, fingimos normalidad. Comimos salmorejo frío, reímos con anécdotas de la boda que yo no vi. Pero bajo la mesa, mis pies tamborileaban nerviosos. Después del postre, torrijas empapadas en miel, Pablo sacó el tema, Juan, el piso va genial. Con lo que pusiste, pudimos comprar muebles de diseño. Su gratitud era un cheque en blanco, sin firma. Me levanté, el corazón en la garganta como un nudo de marinero. Pablo, hay algo que debo decir. Todos me miraron, mamá con esperanza, Laura con recelo, Pablo con alarma. Soy gay. Y por eso, no me invitaste a tu boda. El silencio cayó como plomo. Mamá soltó el tenedor, que tintineó contra el plato de loza. ¿Juanito? ¿Qué dices? Pablo se puso pálido, balbuceando, no es verdad, mamá.
Está estresado. Pero yo seguí, las palabras saliendo como un torrente represado. Pagué todo, Pablo. Vendí la finca de papá por ti. Y a cambio, me borraste porque amo a hombres. ¿Eso es familia? Laura intervino, su voz aguda. Es complicado, Juan. La iglesia, los invitados. Mamá lloraba ahora, murmurando avemarías. Pablo explotó. Eres egoísta. Arruinaste el día de mi mujer con tus preferencias. La palabra preferencias me golpeó como un latigazo. Salí dando un portazo, el eco resonando en el patio de baldosas. Corrí a mi coche, Jaén difuminándose en luces borrosas. Llamé a Miguel desde un banco en la Alameda, lo hice. Y ahora, todo arde. Los días siguientes fueron un purgatorio. Mamá no llamaba, Pablo bloqueó mi número. El molino se convirtió en refugio, el zumbido de las máquinas ahogando mis pensamientos. Soñaba con la boda, yo en el altar, no como invitado, sino como el novio rechazado, con olivos testigos mudos. Miguel me cuidaba, sopas calientes, paseos por los rincones de Baeza donde Antonio Machado escribió versos de amor imposible. Eres fuerte, Juan. Esto pasa. Pero el rechazo familiar era una herida infectada, supurando dudas, ¿valía la pena ser yo? Una carta llegó una semana después, en sobre amarillento, letra de mamá. Hijo, Dios nos prueba. Ven a misa el domingo, hablaremos. Fui, a la catedral, entre incienso y cánticos. Ella me esperó en un banco trasero, el velo negro cubriendo su cabello gris. Juanito, no lo entiendo. ¿Por qué no una chica buena? Sus palabras eran un puente tembloroso. Mamá, es quien soy. No elijo. Lloramos juntos, sus manos en las mías, callosas como la tierra. Pablo está avergonzado, confesó. Dice que fue un error, pero el orgullo. Asentí, sabiendo que el orgullo era el veneno de Jaén. Pablo me buscó al fin, en el molino, al atardecer. El sol teñía el aceite de oro líquido. Hermano, lo siento. Su voz era un hilo. Fue pánico. Laura y su familia. Pero no debí. Lo miré, el hombre que una vez cargué en hombros. ¿Lo sientes por mí, o por tu conciencia? Él bajó la vista. Por todo. Hablamos horas, el molino zumbando de fondo. Admitió el miedo, a los chismes, al que dirán en Jaén, donde las familias se miden por fachadas impecables. Te quiero, Juan. Pero dame tiempo. El perdón no vino fácil. Esa noche, con Miguel, bebimos fino en la terraza, mirando las estrellas sobre el castillo de la Mota. No le perdones por él, dijo Miguel. Perdona por ti. Y en ese momento, sentí las primeras grietas de luz, no era el final, sino un comienzo torcido. El tiempo que Pablo pedía se estiró como las sombras alargadas de los olivos al ocaso. Jaén entraba en verano, con su calor sofocante que hacía crujir la tierra y los nervios. Yo volvía a rutinas, mañanas en el molino, tardes en el mercado vendiendo aceite en botellas de cristal verde, noches con Miguel planeando escapadas. Pero la familia era una herida abierta, supurando en silencio. Mamá mediaba con llamadas esporádicas, come, hijo. Pablo pregunta por ti. Mentiras blancas para coser lo roto. Una tarde de julio, el turning point llegó como un rayo en cielo despejado. Estaba en el piso, ordenando facturas, todavía debía cuotas del préstamo por la boda, cuando sonó el timbre. Era Pablo, solo, con una caja de cartón bajo el brazo. Traje tus cosas de la finca vieja, dijo, evitando mis ojos. Entró, el aire acondicionado zumbando contra el bochorno exterior. Nos sentamos en la cocina minúscula, con vistas a la muralla árabe, y él abrió la caja, fotos de infancia, un reloj de papá, la vieja navaja de podar. Juan, he estado pensando. Su voz temblaba, como cuando niño temía las tormentas. La boda. Fue una mierda. Laura y yo discutimos por eso. Ella dice que fui cobarde. Lo miré, sorprendido. ¿Y tú qué dices? Se pasó la mano por el pelo, ahora con canas prematuras. Que lo fui. Te robé la dignidad por una fachada. Y ahora, con el piso, cada vez que miro los muebles,
te veo a ti, pagando en silencio. Lágrimas asomaron en sus ojos, algo que no veía desde que éramos críos. Pero no era solo arrepentimiento, era confesión. Sé lo que es esconderse, Juan. No como tú, pero... En la uni, tuve un rollo con un compañero. Nada serio, pero me aterrorizó. Por eso, cuando supe lo tuyo, proyecté mi miedo. El aire se espesó. Mi hermano, el macho alfa de la familia, admitiendo su propia grieta. Pablo. ¿Por qué no me lo dijiste? Él rió amargamente. Porque en Jaén, los hombres no hablan de eso. Somos olivos, duros por fuera, podridos si nos abrimos. Hablamos hasta la medianoche, el vino de la casa aflojando lenguas. Me contó de su pánico en la boda, el suegro de Laura, un viudo devoto que citaba Levítico en las cenas, los primos que bromeaban sobre maricones en las verbenas. Pensé que si te mantenía fuera, todo seguiría normal. Normal. Esa palabra, que me había perseguido como un perro callejero. Al final, me abrazó, sollozando, perdóname, hermano. Eres lo único que tengo de verdad. Salí de esa noche cambiado, pero no curado. El perdón era un bálsamo parcial, la traición había cavado demasiado hondo. Al día siguiente, caminé por el Bairro de San Juan, el barrio judío con sus callejones laberínticos, sintiendo el peso levantarse un poco. Llamé a Miguel, viene el cierre. El río, por fin. ¿Cena en Baeza? Fui, y en su cama, con el aroma a lavanda de las sábanas, le conté todo. Es un paso, dijo, trazando círculos en mi pecho. Pero en el fondo, sabía que el verdadero turning point no era la confesión de Pablo, era mi decisión de no volver atrás. La noticia se filtró, como el aceite que gotea en la prensa. En el mercado, un vecino me guiñó, oí que tu hermano se disculpó. Bien por ti, chaval. Mamá organizó una reconciliación formal, cena en su casa, con Laura incluida. Llegué nervioso, el traje azul de la boda irónicamente colgado en el armario como talismán. La mesa estaba puesta con mantel de hilo, el centro de flores de los olivos. Pablo me abrazó en la puerta, murmurando, gracias por venir. Laura, avergonzada, me dio un beso en la mejilla, fui parte del problema. Lo siento. Comimos cordero al horno, el jugo chorreando como lágrimas contenidas. Mamá bendijo la mesa, incluyendo una oración por la unidad familiar. Hablamos de todo y nada, el calor, la cosecha próxima, hasta que Pablo sacó el tema. Juan, quiero compensarte. El dinero del piso. Lo devolveré en plazos. Negué con la cabeza. No es dinero, Pablo. Es confianza. Él asintió, y por primera vez, vi vulnerabilidad en sus ojos, no el hermano perfecto, sino un hombre roto por sus miedos. Pero el clímax se gestaba en las sombras. Esa semana, recibí una llamada anónima, era el suegro de Laura, don Manuel, un tipo de bailén con acento andaluz grueso. Escucha, maricón, mantente lejos de mi hija y mi yerno. Tú, perdón, es teatro, gente como tú corrompe. Colgué, temblando, el odio filtrándose como veneno. Se lo conté a Pablo esa misma noche, en un bar de la Plaza de las Flores. Es su padre, Juan. Viejo, terco. Pero su defensa era tibia, y algo se rompió de nuevo. Si no lo enfrentas, nada cambia, le dije, dejando billetes en la barra y saliendo al fresco de la noche jienense. El punto de no retorno llegó en agosto, durante la feria de Jaén. Las calles bullían de casetas, flamenco y manzanilla fría. Pablo me invitó a su caseta privada, con Laura y amigos. Fui, queriendo creer en la reconciliación. Bailamos sevillanas torpes, reímos con chistes verdes, pero entonces, un primo borracho soltó, Juan, ¿y tu novia? ¿O sigues con eso de los tíos? El silencio cayó. Pablo intervino, cállate, idiota, pero el daño estaba hecho. Vi en sus ojos el pánico viejo, y supe, el perdón era frágil como cristal bajo pisadas. Me marché temprano, el eco de las palmas flamencas persiguiéndome. En el coche, hacia Baeza, lloré con rabia. Miguel me esperaba con brazos abiertos. Basta, Juan. Elige tu familia. Y en esa noche estrellada, lo hice,
elegí la verdad sobre la sangre. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la romería del Rocío, fue un quiebre silencioso, como la rama de olivo que cede bajo el peso de la fruta madura. Después de la feria, no volví a llamar a Pablo. Bloqueé su número, ignoré las cartas de mamá con súplicas garabateadas en papel de estraza. Jaén, con su calor agobiante de agosto, se convirtió en horno para mi resolución, horneé mi independencia, quemando puentes que una vez creí eternos. Trabajé sin pausa en el molino, el sudor mezclándose con determinación, y empecé a ahorrar para un piso propio en Baeza, lejos del peso familiar. Miguel y yo profundizamos, no era solo sexo furtivo, sino una vida compartida. Cocíamos gazpacho juntos en su cocina, discutíamos política, el PSOE y los derechos LGBT en Andalucía, planeábamos el viaje a Madrid para el orgullo. Serás mi plus one, bromeaba él, y yo reía, sintiendo alas en lugar de cadenas. Pero el clímax familiar estalló en septiembre, con la vendimia. Mamá organizó la recogida en los olivares restantes, un ritual que papá veneraba. Ven, Juanito. Por los viejos tiempos. Fui, no por nostalgia, sino por cierre. El sol caía a plomo, el aire cargado de polvo y cantos de jornaleros. Pablo estaba allí, con Laura encinta en noticia que supe por chisme, su barriga incipiente bajo la camisa floja. Trabajamos en silencio, sacos al hombro, manos manchadas de verde. Al mediodía, bajo la sombra de un olivo milenario, Pablo se acercó. Hablemos, hermano. No soporto esto. Su rostro, surcado por el sol, era el de un extraño arrepentido. Me senté en una piedra, ofreciéndole agua de la bota. Habla. Él se derrumbó, desde la feria, mamá llora cada noche. Dice que nos perdí a los dos. ¿Y yo? Me miro al espejo y veo un hipócrita. Pagué tu silencio con mi cobardía, y ahora, con el bebé en camino, quiero que sepas, te quiero como eres. Sus palabras eran un torrente, pero yo las detuve con una mano. Palabras, Pablo. En la boda, elegiste el silencio. En la feria, dejaste que el primo hablara. ¿Qué cambia ahora? Él sollozó, un hombre hecho y derecho quebrado como vid en tormenta. Nada cambia si no actúo. Invité a don Manuel a una cena. Le dije que si no acepta tu vida, no pisa mi casa. Laura, a lo lejos, asintió con lágrimas. Mamá se acercó entonces, su pañuelo empapado. Hijo, reza conmigo. Pero yo negué. No más rezos, mamá. Reza por entender. El aire se cargó, los jornaleros pausando para mirar. Pablo se arrodilló, sí, arrodilló en la tierra seca, agarrando mi mano. ¿Qué? Sé mi hermano de verdad. No el pagador, sino el que soy yo para ti. Ahí estaba, el clímax no en gritos, sino en esa súplica cruda, bajo el cielo implacable de Jaén. Mi corazón, ese músculo endurecido por años de negación, se desgarró. Quise odiarlo, pero el amor fraternal es tenaz como raíces de olivo. Levántate, Pablo. No soy tu salvador. Pero lo abracé, el polvo pegándose a nuestras camisas, y en ese abrazo, dije lo impensable, te perdono. Pero no olvido. Y de ahora en adelante, vivo abierto. Si eso te duele, es tu cruz. La familia se unió en un círculo torpe, mamá besándome la frente, Laura murmurando gracias, Pablo prometiendo terapia familiar en Granada. No fue eufórico, fue real, con el sabor agridulce del mosto fermentando. Esa noche, en casa, escribí una carta a don Manuel, su odio no me define. Mi amor, sí. No la envié, pero escribirla liberó algo, la voz que callé en la boda. El clímax se extendió en ondas. Conté mi historia en un grupo LGBT local en Jaén, en una cafetería discreta del barrio San Pedro. 10 hombres, edades variadas, escucharon mi confesión, la boda pagada, el asiento vacío. Eres valiente, dijo uno, un profesor jubilado con ojos amables. Compartimos abrazos, números de teléfono, planes para manifestaciones. Miguel, orgulloso, me dijo, esto es el verdadero tú. Pero el precio del clímax fue alto. Chismes en el mercado, el Juan, ahora presume de maricón. Perdió clientes conservadores,
Pero gané aliados inesperados, una vecina que me regaló aceite casero, un primo que me invitó a su cumpleaños con pareja incluida. Pablo cumplió, devolvió el dinero en plazos, y en Navidad nos presentó al bebé como a tío Juan, el héroe. Jaén, lenta en cambiar, empezó a ceder, una bandera arcoíris en la ventana de mi piso, un beso a Miguel en la Plaza de la Constitución, desafiando miradas. En el clímax, no gané una corona, gané mi reflejo, un hombre entero, no partido. El Ucao Trao trajo una calma engañosa, como el levante que precede a la tormenta en las sierras de Jaén. Pablo pagaba sus deudas no solo monetarias, sino emocionales, con visitas semanales, al molino, trayendo al bebé envuelto en mantas de lana de Úbeda. Míralo, Juan. Lleva tus ojos. Yo lo acunaba, sintiendo el peso de la redención en sus manitas cerradas. Mamá, transformada por el tiempo y las oraciones, cocinaba para todos, paellas valencianas adaptadas con chorizo local, mesas llenas de risas que tapaban cicatrices. Dios nos une de nuevo, decía, y yo, por primera vez, no contradecía. Pero el precio se cobraba en sombras. Don Manuel, el suegro, rompió lazos, no vino a bautizos, murmuraba veneno en Bailén. Pablo lo enfrentó una vez, por teléfono: papá, elige, familia o prejuicios. El silencio fue su respuesta, y Pablo envejeció 10 años en una noche. Duele, Juan. Pero por ti, lo hago. Laura, con su barriga creciendo, me confesó en una tarde de confidencias: fui cómplice. Temía perder la boda perfecta. Su honestidad era bálsamo, la perdoné, porque el odio acumulado me ahogaba. Yo, en mi curación, empecé terapia en el Centro de Salud de Jaén, sesiones con una psicóloga de Córdoba que entendía el peso cultural. Tu familia te dolió porque te amas a ti mismo ahora, decía. Escribí un blog anónimo Olivos Torcidos, contando fragmentos de mi historia. Lectores de Andalucía respondían: gracias por la voz. Miguel y yo nos mudamos a un piso en Baeza, con balcón a la plaza donde Machado paseaba. Vivíamos sin secretos, cenas con amigos LGBT, viajes a las Alpujarras, sexo sin culpas bajo sábanas de sol. La sanación no era lineal. Noches de insomnio, recordando la invitación ausente, discusiones con Pablo sobre límites: no más silencios, hermano. Él no día, pero el hábito era tenaz. Mamá, en sus rezos, añadió una vela por mi hijo y su compañero. Pequeños milagros en Tierra de Olivos. El final llegó en primavera. 2 años después, en la finca reconstruida la compré de vuelta con ahorros y ayuda de Miguel. Celebramos el aniversario de la boda de Pablo con una barbacoa, carne a la brasa, vino de la tierra, el bebé gateando entre raíces. Estábamos todos, familia ampliada, amigos de Baeza, incluso un primo reconciliado. Pablo levantó su copa, a Juan, que pagó más que dinero, pagó con su verdad. Brindamos, el sol dorando las hojas, y por primera vez, bailé con Miguel en público, sus manos en mi cintura, al ritmo de un fandango suave. No hubo fanfarrias, solo el susurro del viento en los olivos, recordándonos que las raíces profundas sobreviven las tormentas. Jaén, mi Jaén, ya no era cárcel, sino lienzo. Y ahora, cuando camino por sus calles empedradas, me pregunto: ¿es la sangre lo que une, o el coraje de sangrar por la verdad? Tú decides, lector. En esta tierra de aceites y silencios, el amor siempre encuentra su prensado.